Һорау. Бер урыс ҡатыны үҙен мосолмандарса ерләргә васыят итеп ҡалдырған. Ислам ҡабул итеүе билдәһеҙ, нисек хәл итергә? Беренсенән, мына һуңғы һөйләмгә ҡарайыҡ. Нисек хәл итергә? Бында беҙҙең теләктән генә ҡалмай шул, ҡәрҙәштәр. Әгәр беҙҙең теләктән генә ҡалһа, беҙ, мәҫәлән, Сауд Ғарабстанда йәшәһәк кибет. Беҙ тоттоҡ та ерләнек мосолманса. Бер кемдән дә һорап торманыҡ. Беҙҙең илдә улай ғына булмай шул. Уның туғандары барыбер бик күк риза булмаясаҡтыр бит инде ана шундай йыназаға, мосолманса ерләүгә. Икенсенән, мына ислам ҡабул итеүе билдәһеҙ тип яҙһағыҙ ҙа, ул барыбер нимәгәлер әйткән да инде, мине мосолманса ерләгеҙ тип. Ни өсөн ул шулай тип әйткән? Тимәк, ниндәйҙер сәбәптәре булған. Мына тик томалға кеше тотҡан да, мине шулай ерләгеҙ тип. Барыбер уның ниндәйҙер контексты бар. Был ҡатын менән кемдер таныш булған, һөйләшкән. Бәлки ул ҡатын, мәҫәлән, әйткәндер, мына мин үҙемде мосолман тип һанайым тип. Мәҫәлән, шундай әгәр дәлилдәр, ишараттар булһа, беҙ кешене мосолман тип һанап, мөмкинселегебеҙ булһа, уны мосолманса ерләп, уның өсөн йыназа ҡылып ҡуйырға тейешбеҙ. Тағы бер әйтәм, мөмкинселегебеҙ булһа, беҙ йәшәгән ерҙә барыбер беҙҙең мөмкинселектәрбеҙ был осраҡта бәләкәйерәк, әҙерәк.